Telo nei te au ele amateina le tātou le sona fia nei te au whātalofa whāwhula iatu. Presidente o le nei ngā luenga Iesu Keriso. O ia lor presidente o le Kalesia Sfitu Samoa Tutotas. Lua le whawhula inga e whātalofa atu te sunga te teitai au ao le Kalesia. Whale tua ma le no whaalo. Vi ia le atua i lana pule whaale soifua i lo olua soifua. O lo wa aia pea ma moli mawina yaso wa yaso titas le manino ma mamalama o le fina ngalo le tua whaatalofa whawhuli atu i lo sunga te te au au Pastor Willie o le mātou talo i le atua i a whaafua loa lo soifua au au whaiva alo filima i le au mananga luenga le matai whawhuli atu i le au tuistusi ma le ainga whawhuli atu te o loa ma le ainga whaatalo whātu i sui sunga i te te mtanga luenga. Pa i o lau whainga luenga le tua. Ta mā malo lo manu malo. Tina ma ta mā. O lo tuluwa ina nga luenga le tua. I le au mrepo. Whaatalo whātu pa i o le kalesia le tua. Le kalesia so fitu Samoa le toi thio mai. Mai lava i American nei se ia pa ia lava Samoa. O whalo whātu mo whaatalo whātu nei tai ao. Ia vele nei Sapati o whabrianga. E ala i lau whaafonga mo le tātou whaalongo whaatasi. I le whina ngalo whola o le atua le nei aso. E le whaangalo ina si o tātou atunu o Samoa. O e olo o maua mai le nei ala leo mo le nei Porkalame o Sauniga lotu o le Sapati o le atua mo le Kalesia le atua. Au te fia o te ofolo whātu mo whaatalo whātu. I whata whaitaulanga i fia. Le mamalu whamate fio se o tātou atunu iso se tafo le nei lalolangi. Whaatalofa ma whawhila atu i le nei tai ao le Sapati o le atua. Ai le whiangai tātou ma te talo ma le amateino le le sona. Ieri pese o Sauniga e lau whai pese. Jasper and bright gold.
tātou te talo. Lo mātou te mai o le langi. O le vi inga I mea au pito lunga e ala ua fio le I le nei tai ao. Mātou te whaamuruina ma whaafitaia lo suafa lo mātou atua. O lau puipuinga ma lau leo leonga I le soifua ma lo mātou ola. Iso se mea no mātou wanga I ai o lo mātou no nofo ai, mau ai. Ma tautu ai lau fio ma lo fina ngalo. E whaamuruina lo suafa lo mātou atua. Awa o lau alofa, wafu ai o na mātou mau o le mafutanga. I to tonu o mota malawa. O mawhai o na mātou mafuta whaatasi ai o mātou o mawhanau. Ai mātou moli mawina lo fina ngalo e ala ia ua fionga fola. O mātou ole le anganga saese e pa iatu, pa ifo, pa iane. To tonu o mota malawa o ainga o lau e kale sia I so se tafa. O le nei langi o lo maua mai ai le nei Sauniga le nei tai ao. Mātou ole tamae ia fio ifo le anganga o lau fio. A fio mai le anganga o oe lo mātou atua. Ina ia whaapu ia ina ai o mota malawa o mātou fale. O lo mātou whaatino ai nei Sauniga I lau Sapati. Ina ia iai le mamaru siri eso o lau fio. E pa ia I Sauniga o lo mātou whaatino ina. Whaangaina le mea whaingaruenga vai ma le whaatauwa. Ina ia manino ma ia malama lau fina ngalo le nei tai ao. Ina ma whaiona vea upo alo a fionga lo mātou atua. O se whaasilingo na malosi. Le soifua ma lo mātou ola. A mātou ia I teimi sili o na whita ma le whaingatao le nei soifuanga. Ina ia saunia I mātou ma ne o mātou whanau. Ne o mātou ainga. I le whaamoemoenga I le nā tai ao. Pa I mai alau fio I tāpua inga ma Sauniga o le nei Sapati. Ina ia aua manu me uma mātou te whaia. Ia I ui louvi inga lo mātou atua. Nei se I o I le whaavavau. E whaavavau lava. Amene. O le mau autu. O le amo mai ai se mau e whaautuina iai le tātou le sona le tai ao le nei. Mo tu so e soto lo tau pe suma fa lo fa pe suma tolu mo fa pe suma fa. Ona tali atu leo mo se le nu aua tau te fefefe. Ai au tau lau tutu mo va ayatu I le ola tanga mai ayova. O le a faia ia mo o tau I le asonei. Awa ai kupito ia e tau te va ai atu iai. I le asonei. Tau te le toi loa e whavavau. O le a tau I ova mo o tau. Ai whalo longa o tau. Se taimi mulmuliane o na upa I atu le wha manino mwha malamalama I a te oe. Le mafuanga na laina feta lai mosa I le nu o le atua Israelu le tino o mawai. Ina I aua le fefefe. Ai lau tutu mawai ai le o la tanga mai a Iova. O le a tau Iova mo o tau ai whalo longa o tau. Se taimi mulmuliane o na upai le whamatala I a toe mau le tau nei pe ai se ale mafuanga na fuai na alanga le auna le atua mose mwhapeatu le nu o le atua Israelu. Au ar fefe. Ai au tau lau tutu mwa ai le o la tanga o le a whai Iova mo o tau I le aso nei. Fear he not. Stand still and see the salvation of the Lord. O lau tu o le sona le te ao nei wa whaautuina. SISDAC, my family. Stand still and let God move. Au tai iai le taimi sili o na whaingata. Malfisuia ingo le taimi ma leo langa o tai ai. Ta siar maraongo le atua le te ao nei e ale le sona le ingo le atua. O whea lea te maua mai lau leo. To tono lau maota po to tono o tātou whale. O lea te maua mai lau leo I le te ao nei. O le whea ua le atua mo lana I kale sia le sapati nei ala le sona. Stand still. Po a whawhita auli. O a vanu. O ari mawhitianga o le e ui ai. Mawhitianga I te tono o ainga. Le wā mātua ma whanau ma mātua. O le te ao nei o le whea ua le atua le te ao nei.
SISDAC lo ainga. Stand still and let God move. E mai ar whau de tau na iala le sona. Wale a tātou moli mawina i ni wawenga te tele whaia le tua. Nā fuaina whai mai de whau le tua le tau nei. Ma le upa mosa ia Israelu le tino. Nā ora tau lau tutu am wa ai. Stand still and see the salvation. Salvation from God. Po le ale mea le a whaia le tua molo nuu. Ai ai tātou le nei tai au. Te mana e whamatala ia te oe. Le talaanga o le tusi le mana walau o le tua i lana wauna. E walau le tua ia Mose. Whamarau participai o lai leo leo ma moe Mose le maunga o mitiana. I ma moe le tamao lana wa. Whaari mai leo le angelo o le tua. Ia Mose lungo le maunga o horepa i ala i le mumu o le lau tala tala. Fina ngalo le tua ia Mose sa welo ese mailo na nu. Fasa lau tonu sfutau sanga. Na nofo ai Israelu i te tonu ai kupito. Lua sa lau sulu lima tau sanga. Au taita ia le farao mai Palestina. O le farao e ta ua o tangata. O le Sami. Po le Ausi people. Na taita ia Israelu. E uina polonga. Aina iai di sa tonga pena ia Israelu i te tonu o le malo ai kupito. Ma vai le farao mai Palestina e tūlai mai farao e tā ua le native pharaoh. Po le farao mai te tonu ai kupito tangata anu. I leisi lua sa lau sulima tausanga. O ina na polonga i loa Israelu. Ma le iloa i loa Israelu whaavasenga ripa i o Sapati o le tua a toa matula fono o le tua. Mailo le tua ia Mose sau e ala vese mailo nu. Tangata le ngo ia Mose o le wingo le ngo Mose o le to pull out or draw out of water. Tusi lo le e soto o le Exodus e saua le upu le exit, a way out. Exodus, compound of two quick words. I le fitus furo Septuagina e whaliliu i le ngana e leni, le ngana e Peru, i le ngana e leni. E saua i upu i e lua the way out or the going out. O lonuinga, o le tusi leo e soto, e whaamatala ai le exit mai o le nu o le tua Israelu, mai le mena nofa polonga ai o le nu ai kupito, e anga i atu to the promised land. Po le nu una fitfilia ma tau fia whabitoa e le tua, o le nu e tawhi ai le sua susu ma le meni. A whaamatala la tusi leo e soto, lonuinga, e tautala i leo ese mai o the way out of Israelites from Egypt to the promised land. I le lau ele ele o whamunianga e fina ngalo ai le tua molona nu o Israelu. E tolu vaanga le sona i le tau le nei. Vaanga mua au e tau te whewhewhe. Fear he not. Vaanga lona lua whamai ia o tau lau tutu. Ma va ai se inga lua le tua. Stand still and let God move. Ma le vaanga lona tolu. O le a tau i ova mo o tau. The Lord should fight for us. Tolu vaanga tau or whau le tau nei. O te mana e whaasoa i atoe. Lare ma fuanga e leina whai mai wham talanga le tuspa ia. Le upa mosa le nu o le tua Israelu. Awa tau te whewhe. Ai au tau lau tutu mo wa ai. Ai sa i whaia le tua sa mewinga ese. E le i wa ai e ni tangata. Talu ana whawaino le paneta. Lala winga le whamtalanga le tuspa ia. Le upa mose. O le a tau i ova mo au tau. Ai na le whaalo longo ora tātou mea o le a whaia. O le a tātou wha solo. E whisile o te mana e tatala i naire tātou le sona. Ua mua. Whewhi lea. La mea la whewhi ai. Lua. Ai sea e le te tau wai o na whewhi o tau. Tolu. E whapewhea na mautinoa. E tau i ova mo o tau. Whisili o tolu. O te mana e tatala ailo ma whauwhau.
Ta talai le tātou whaalongo lau whaafonga. Pula whina ngalo le tua, la me whewhe ai. E whewhe lea. Whaafonga la o tōt whamtalanga le tuspa ia. O le vanga mua na le whiau le te aule nei. Aua e tau te whewhe. E whewhe lea, whaafonga. Ina whai upa e iwa, se ia tau whai upa sifura le soto lo mtau pa suman whaarema o tua le tātou le sona. Ma whaangana u whai atu e le te aule nei. Ina u whai tauina le mau au tua le tātou le sona. Se taimi mulimuli ane upa i atu le mau whaanga. Na laina, whetalai mose le nu o le atua. Aua le whewhe. Ai lau tutu mo wa ai. I le ola tanga o le a whai a Yehova le atua mo Israelu le aso nei. Whaafonga la o tau whamtalanga le tuspa ia. Aua tuliloa mai ai kupito ia i la tau. Wa la tau maua mai fo i la tau o loo tō la wapi e la taana i le sami. Tau sin fio o tau le tā ua whamtalanga le tuspa ia le te au nei. E soto la mta au pes furu ma le tolu o lona whai upes fuma le fitu. O lo i ai whamtalanga le tuspa ia. Whai mai whamtalanga le tuspa ia nua vese mai e le atua lona nu o Israelu. I mai ai kupito, wa le whauia le atua lona nuu i le ala i Filistia. Wha mai e ui na puu le ala i Filistia, a o le ala i tele ei taunga le ala. E tele tau le ala. Many challenge. O na popole leo le atua, ne i ui lona nuu i Israelu. Ma tau atu i taua i le ala i Filistia, ona matau le Israelu pe fefe matoe foi ai kupito. Aua whaata milo le atua lona nuu i le vao. Whaata milo le atua whamana upa tuspa ia. Na whaata milo atu i le vao. Tō la uapi le vao. I le ala umi. A thea ngai marasami. E iai le mafuanga le kalesia le atua. Na laina manao le atua sa i whaata milo atu i le vao. Whaui le ala umi. E thea ngai marasami. E tō la uapi aisea. E le mawhaina whai e le atua se wavenga. I lau saifua mo le tātou ola. Pe e le aini me tā ua ni challenge poni ruinga e te ui ai mo tā ui ai. Whaafonga rat whamtalanga tuspa ia. Wa tulilo mai ai kupito ia i lātou, wa lātou maua mai foi. I lātou olo o tōla wapi e lātāne i le sami. Kai upas fulu. Wa whalatalata i ai Farao. Ona te pā e leo na whanaunga Israelu whauta. O ai kupito olo muli mai i lātou. Na lātou mātatau ai lea. Wa langa ai lea. O whanaunga Israelu i Jehova. Whai mai whamtalanga tuspa ia le te aone nei. Wa lata atu Farao mana vanga au. O na te pā e lea o whanaunga Israelu whamai whauto ai kupito. O na muli. Whauto ai kupito o loo muli mai ia i lātou. O na lātou mātatau ai lea. Lea le mātatau. Wa whewhewe. Wa whememe hai. Wa o mai ai kupito o lai tōla wapi na wao. Whaafonga. Wa lātou whai atu ia Mose. O na ua le ai e ani tunga maui ai kupito. Ne au mai ai mātou ina ia mātou wati na wao. Mana tua mai tātou whāsa lau tōnas furu tau sanga. Lena iai Israelu i tonu ai kupito. I le whāsa lau tōnas furu tau sanga lena. Wa whananau ai ala tau whanau mo whanau. E tutupu a isi vahanga o whanau. Wa la tau leiloa mea na whaia le tua i o la tau aunga tamaa. Pāwhonga la o tau whamtalanga tuspa i ese de tau e le tau le nei. Awa ele lei o na mātou au auna ia ai kupito. Ai leanga o na mātou wati na vau. Whamailor whasili leana ta tala ina ile vanga mua le sona. E whawhilea. A lea sa tātou su e le fionga le tua ma tātou wa ai le fionga le tua. Ina uwha alongo atu Israelu. Ile pala lu mai o kariota. Ma tingi vai o sol whanua ai kupito. O na whameme ia i le ua mātatau. Wa whewhewe. Wa whewhewe ina ua. O mai whaurau mai kupito. Wala lata mai. Lona lua. Wa whewhewe ono le ahoti le vau.
O le mea moni ama na whamaoni le kalesia le atua. E le ai am se so tātou e le whewhere mero le oti. E sa o pese. Fui la tātou le tele o teime a ona e la vea i se mea. Po le ase mea te a whaina ai. Pe wa e mai la e whaalonga tula e oti se i tulou. E ta se ale alanga e te alanga i. Awa i ta fiola. Ai se a. E se a te alanga i te fiola. Langa i te le fioti. E whaapena male mena laina tupu ia Israelu. Na laina whai mele upa Mose ia Israelu. Awa whewhe. Awa tau te whewhe. Ai wa ai ile meo le a whaia le tua. Awa whewhe Israelu ia wharao mai kupito. Wa whewhe Israelu. Ona ole oti le vao. Lena whamai Israelu ia Mose. Se ana e tuu ama tu e kupito. E a ua le aini tu ngamau e kupito e tanu ai mato. Ko malili a e polonga maoti do tonu ai kupito. E ua na i oti whape le vao. Ai se ai le tau ai ona whewhe o tau. E soto na suma tolu whaupe suma le fitu lena u whamitalaina. Sa tau na ui lala i Filistia. A ua le ui lala i Filistia. Ai se adi mafuanga. Whamere upatus pa ia e ui na puu a le ala i tele i taua. Nei mātatau ma whewhe Israelu na toe fo'i lei ai kupito o lono winga. Ai se ai le te tau i ona whewhe. Le anga e kaide le atua lona nuu o Israelu. Ne whamere upatus pa ia pe ao i le pō o le afi whaniu tū i le pō. Ao i le ao o le ao whaniu tū i le pō. E tau atu ai ia Israelu le tino o mawai. O lo soifua Jehova le atua. E na te taitaina ma kai ringa le nuu filifilio le atua. O le whesini na le tai au le nei. O le a se whe au tātou te maua mai i le mea na whaia le atua. Molo na nuu o Israelu i le tino o mawai. Whesini na le tai au nei. O le a se whe au. Na tātou maua mai le mea na whaia le atua. Molo na nuu o Israelu i le tino o mawai. Whaafonga o tau te mana e whaasoi e te oele te aone. Mo muar ko nito lam tau pas furu whau pas sumaratasi. Na o nā mea umai a te ila tau e whai ma whailonga. Wa tu sia fo e whai ma po inga. Mo i tātou o e aulia mai ai o tau sanga e ngā tai. O amea. Whapeina o nā mei le taima Mose ma Israelu le tino. Na iai whewhewe ma wheme me ai. Na ia te ila tau le atua tu vale. I le lalata mai o wharao ma na kariota. Na ia ila tau le whewhe le oti le vao. Ai na o nā mea uma ia te ila tau na whaalia i le mana o le atua. Le aingo le atua le te aone. Na whaalia i le mana o le atua ia Israelu le tino o mawai. O le sona mo oe mau le te alala mai. Le te tuli moe mai runga nunga fō o lau whale. Le te fia moe ma le te aole nei. Na au mai na whaua le atua le te aole nei. Na tu sie whai ma po inga. Mo oe mau e ulia mai o naso e ngā tai. Tau sanga e ngā tai. O le mea na tupu i le taima Mose. Ma Israelu le tino umwai. E toi tupu i le taimu o tai ai. A le ase mea le a whaia le atua mo e mau. Whapeina whaia le atua ia Israelu o mwai. Whapeina whaina whaia le atua mo tātou. Israelu na whewhewe ono le oti. Whewhewe ono ai kupito. Ai a tau. Fia niso i tātou le te aole nei. Ina u whamatala i lana auna le 7 ia kou muli lea tātou te kou le tātou te anga i atu ei mo tātou o iai. Inga ua pasi, le si afu ua pasi le tolu mara whatau sanga. O leo tātou savalia le taimi muli ma le taimi whai. O le whasili le tai aone nei. E fia niso i tātou. E le ilonga na mautūlau ma whau. E le ilonga na mautūlau whitwhilinga po whete iai. Pe te tue au whatasi ma le atua. Po oa maunga, oa vanu, oa whawhita auri, e te whiriwhiri i le oti e te tū whatasi ma le atua. Pe te whiriwhiri e te toe whoki ia i me tuai. Te whasiri oe mau le tai aole nei.
Le sau o leo tai au, o le lotu a fiafi. O le o toi misi, aisea, o fe au rau whainga ruenga, o por kalame re tai au au. Ina ia mawhai o na tā pena ai le kale sia le atua. A wātai misili o na whainga tā. E fia niso i tātou a matana sua o rofi vai lo fefe te mire la tātou o atuia. O le mena e tā ua na e wha masani mo lo tua mai lo le atua le te wau na iai. Whaia le tua me sili, o le oti, o le toe fili le tangata soifu o uma, whaafonga le whamtaranga tuspa ia, e peulam tau pelua ron whau pe suma le wha ma suma lima. O le nei na ua iai le wha nau le tino tangata ola, na wha pea foi o na ua iai ia te ia, ina ia wha umatia e ia i lona maliu, o le ua iai le malo e oti ai. Ole ti a polo lea. Ma tu usau noa ina hai i lātou umma. O e na whaapolonga ina i o lātou o langa umma. Ona ole matau i lauti. Ole toe fili lea. So se tangata soifua. Ole oti. Whaafonga o tautu whamtalanga le tuspa i e ese le tāua. Olo uoti. Olo manuia. Aisea, leanga o lo uola wala fua ia ao ke riso. Bena e tā ua i la fua i lo uola ia ao Yesu ke riso. Pe o mai oti pe wha malu mane sawaina. O le wha nau filifilia le tua. O e le fefe tū maraupo le tua. E sawaina le fina ngalo le tua. E tū maraupo moni. Pe o mai oti e te le fefe le oti aisea. Awa o lo oti o lo munuia. Awa o lo wola wa ia ao Yesu ke riso. Le fili le te tū mo Yesu. Te le fefe se meo soifuanga. Wala fua i lo wola i ao ke riso. Awa a fai tātou te ola mo le li. Pe a fai oti. E oti mo le li. O le nei pe ola pe oti. O i tātou. O tangata lava o le li i tātou. Poi e sau tau tinonga le nei tai au la ingo le tu. Te whiriwhiri e lua i tu. Ai le whiriwhiri au mai Yesu au ese. Ai le whiriwhiri e whaputu. Whatasi mai Yesu. Sifi o e whalanga mea. Sifi o e whatape ape. Whalanga mea i le kalesia. O nga ruenga le atua. Whai mai le whau ala apostolo Paulo le tai au nei. Awa a whai tātou te ola. Tātou te ola moleri. Ai se hae tātou te ola i moleri. Ua fiani mele leu a whaia le atua. I lau soifua mo lau ola. Fiani mele leu a whaia le atua i lana e kalesia. Fiani wawenga u whawa ai o tātou mata. Whapeina whaia le atua. Ia Israelu le tino wa mawai. Whamai whamtalanga la apostolo Paulo la ingo le atua. No o na mea ia te la tau. E whai mapua po inga. E whai mamori mau mo e mau. O e aulia mai o na tausanga e ngā tai. Whapena iai le au malosio le tua umawai. Whapena ana whaia le tua mo e mau. O le toi fino te ngata soifua o le oti. Pe o ma le oti. Po a whawhita auli mamaunga mawanu e te wia. E te whiriwhiri e te ola. O lau soifua mo lau ola wala fua i a kiriso. Mai whamtalanga la apostolo Paulo a whai tātou te ola moleri. Fia niso i tātou la umar taimi o lea te ola o ia mo e lava. O lea whai ane me loto ane tamara lo matua. La unga mai le whiau i lelo leo tai au. I lea sapati, i lea fiafi. A la vete soifua, a lau sunga ia oe aia. E te ola oe mo oe. A le tāua la whiau lea mai e lea tua le tai au le nei. E te iloa ai, mai whapeifo. Pe a whai o te ola. O te ola ai mo lo wari. O le oti, o le toe whili le i te ngata soifua uma. A whai tātou te ola. Ia e ola mo le li. SISDAC. O le ale umi o te toi o lo soifua mo lo ola i lunga o pāneta nei. Ia e ola i mo lo wari. A whai tātou te oti. Tātou te oti mo le li. Tātou te le whewhewe pe au mo le oti. Pe wha malu mai.
le whātaunuino le upo le waloanga ma le upo le tuispaia e sauaina i lātou o e le ifo le manwhi ai. Talia lana whailonga le whātangata ma le whainumera ai whiriwhile e tū ma le upumonia le atua. Whiriwhile e tū ma le upumonia le atua. Pe o ma le oti. Pe oti pe ola. E te ola mo le li. E te oti mo le li. Mua pe tonu tau pe whāno whau pe lua e se tau o le mau ia tau. Mai na ia le toi sustai o ia i tuina nau o tangata i ona tau sanga o tatoi le tino. Whaipu mua mai ia whai le loto sa ia ke riso Yesu ma upenga ia te oe. Ona whai mai le whau pe lua ina ua whai le na loto sa ia ke riso Yesu ma upenga i te tauai. O le loto i le foi. Po le oti, po le tunga mau, po le alava. Na fili a. E a vatu lona soifua e sui ai oi ma. Fai maila whamtalanga la apostolo pe teu le tai ole nei. Ina ia le tau sistai. O ia i tu ina nau o tangata i ona tau sanga wa totoi le tino. A ia u sistai le fina ngalo le tua. Ala usile atia o le tai ole nei. Whamatau e si le fio la le umi o toi o lo wola i lunga whakai le nei. O lo soifua i lunga whakai le nei. E leisi sina te iloa. E le mawhaina i loa pe toi fia tau sanga o toi. O lo soifua ma lo wola. Pe te ua uma nei Sapati oso sau mai ana nei e rui for tuka mau tulau. Pe uma whaina o whaia le sona nei Sapati. O se whawhita auni po se whalawe lava i at. E te lei loa po la le umi. Ar fautuanga mana onga la apostolo pe teu le tau nei. O ani tau sanga to toe o langa nei le tino. O whiriwhile o te leo tau usustai ai. I tu ina nau o tangata. A ia usustai ala i le fina ngalo o lo atua. Vanga i lua le sona le tau nei. Ia o tau lau tutu mo va ai se inga lue le atua. Ia o tau lau tutu mo va ai se inga lue le tua. O le mena tupu ia Israelu le tino mo vai. Lau tutu mo va ai lo la tanga o whaia le tua. A oe ma u le taole nei. O le mele mana o ai le tua. Le ele o lo sau e te tu i to tongo le whiau mana ngaruenga le tua. It's not time for you to stand around and muck around. O le taimi e te whiri ai. I le la fua i lo wola a toi le atua ma lo ainga ma lo whanau pele ai. E le whai ngō fie le SISDAC le taimi leo o tā la atu ai. E le whai ngō fie. E le whai ngō fie lo mai atu i alo ma whanau. E le whai ngō fie. A le tā ua le nār whawhanga o e la fionga pa ia le atua. O a whawhita auri. Po le ale oti o lo wha maru mai. E te le whewhe, aisia, wai a te oe maa ule wha moe moenga. Le anga wa umana wheta lai le sukariso. E saua ina i tātou ono le suafa o le tua. Whamai fisili le tai au ne te tala i vanga i lua le sona. O le ala wingo le lau tutu. E wa aifa pe whea. O aninga ruenga le tua o le a whaia. Le ala wingo ni melo lau tutu, pe no whai atu te au nei. Rei e se ala to inga lau tutu, fui le te au te matamata i le whaero lisi a inga. Me fui a tātou i sa mo o lai, se nuu fui le ma se a inga e tasi si TV se a inga. Toa nei loa le a inga ma kua ko kelea. O le matua to o tele o tangata lai whafolai matamata mai, lau tutu solo mai matamata mai. E leo to inga lau tutu na leo te tanoa te oe mau le te au nei. A wafa fi tauli. O le whiau o le atua le taole nei. Stand firm. Stand still. Ele mawhaia matangi na luea oe. Ele mawhaia ni mea saifuanga nei. Ma whafi tauli o le olanga nei. Na luea oe aisea. Stand still. Ma eva ai po le asa mea o le a whaia le atua. O aringa luenga o le a whaia le atua mo oe maa. Ai meiso le teimu e saifua mo taolai. E soto lon tau pes fuma de whāron whau pes fuma de tolu. O na tali atu leo mose nuu. Au atou te whewhe.
Ayo tau lo tumba ayatu lo tanga mai ayova. Ole a whaia e ia mo o tau i le aso nei. Awa ai kupito ia e tau te wa ai atu i ai le aso nei. E tau te le toi loa lava i la tau e o i le whawawau. E atangia mai o se polo misia le atua. Pea ina promise le atua i se mea e moni ma le mahoni mai whatau nuu. Pamara upo le atua whaia Israelu. Wawa ai. E la tau te le toi loa lau i le elo ai kupito. Ma fuanga na nini mana o le atua se i whaui le nuu. I le ala mamao e whata milo e vao. Whea ngai ma le sami ula ula aisia. E le mawhaina i loe wharao. Ma isa ra elu lea. Le nuu whitwhilio le atua. Le atua whai vavenga lea. Na whai mai a le atua ia Mose. Mose sa weanu. A whesiri a e se Israelu ia te oe. O aina a wina atu oe. O na e whai le ina wina atu oe. O au o le atua. O le ola. O lo soifua nei lava. E o le whawawau. Bena na mana o le atua se i whaia se vavenga ina ia iloa Israelu. Do not be afraid. Stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. Ele ona nafi o mawai. Not tomorrow. Today. E whaia i le tua se vavenga mo e ma. Whafonga. Va ai le mea o le a whaia i le tua. O le ola tanga. O le a whaia i le tua molona nu o Israel. E sota sumar whalon whau petolu whafonga le upo Farao. Ai whaiane Farao i le whanaunga o Israelu i na uahui na vao. Wa mai whanupo Farao ua whememe a i la tau le nu. Ua punitia i la tau le vao. Lo ringa le upu leo le punitia lo ringa. There is no way out for Israelite. O la ua stuck Israel i tono le vao. Le manatu na ia saia Farao. Ana mana o le tua sa i whaisa vavenga. Ia i loi Farao le tua matautia. Ia i loi Israelu le tua whafonga. Upo Farao fa mai wa whememe ha Israelu wa punitia i la tau le vao. Le manatu o le tangata hele o lea le fina ngalo o le tua. Whaupe suma le lima. O na feta lai mai leo Yehova ia Mose. Se ale mea ue alanga mai ai ia te au. Fasili le tua ia Mose. Se ale mea ue alanga mai ia te au. Whai atil whanaunga Israelu ia la tau o atu pea. Whai mai Farao wa si o mia Israelu. Wa punitia wa lei se ala e ui a Israelu. Ai tangi atu Mose le tua wha mai le tua Mose. Whai atu ia Israelu. E alu pea. La tau te o atu pe ia. Tēnā whamai ma whau pēna e iai mo iai. Masalo e tele aniso tātou e complain a Mose. E ua mai lo uru. E te vai mai ole vaole mea ole sami luma. Ai kupito wala lata mai. Ai whai mai e opea. Ua mai lo uru Mose. Leanga e tele tangata whai upu. Tangata whai manatu. E muli usitai. Ai mua tele me ta ua me manatu. Langona vai. Fa penara mena ia Israelu. Ai whai mai le tua Mose. La me te tangi mai ai. Whai atu le nuu. Whai atu whanaunga o Israelu. Ia lātou o atu pēa. Ele whai e lea tua se wawenga. Pea e leu sita i me whai mai e lea tua. Whai mai lea sona lea Sauniga sunga ia pasta liutana i Sapati o tuana i atu. E moni e iaini sauanga. Ioe e moni e iai sauanga langa wa umana whai mai e le upara tuspa ia. A le asa me o le a whai e lea tua. Tātou te le mai loa po le arwa venga e whai e lea tua. Nā ora wheta lai o le upara tuspa ia. I le whenga tuai le tala ia Mose ma le nu o le tua Israelu. A whaina whai e lea tua ia Mose. Ma Israelu le tino o mawai. A ingo le tua le te aune i le whapsini gina whai e lea tua. Rwa venga i lau soifua mo le tātou ola. Pea e whiriwhile te ustai le me whina ngalo i lea tua. Wha mai Farao. Wa si o mea o punitia o lei se ala eo a Israelu. Ai wha mai lea tua. Ia o tau o atu pe ia. Amene. A oe.
Ye si lunga lo to. Ma whaloa lo lima I lunga sami. Ma e vai wai nai. E o atu ane whanaunga Israelu I to tonu ale sami. I le eliti tai matutu. Mena na leina whai mai lau pale atua ia Israelu. Mai lau pale atua ia Mose whai atu ia Israelu e o pea. Whai ia Israelu e o pea. Just keep on going. Keep moving forward. O pea. Ai se I whai ele atua na wawenga. I le to'o Mose. Nana whaaloa loa. Whamai na vailua ina le sami. Ai sa vavali nu o le atua. Le mea ele iwa aia mua ni tangata soifua. Ai na mana o le atua se I whai se wawenga. Whafonga. Mose. O oe ia si lunga lo to'o. Ma whaaloa loa lo lima I lunga o sami. O fasili la te au ni ese te taua. O le ase le sona. Mo le taimi neua e soifua mo taolai. Te mala ala te wawa ai te au ni whamtalanga tu spaia. Mo mua ko dito le mtau pesa furu le whau pesa furu ma tolu. Wale maua o tau e stof to fonga e ese I lo tangata. A ua whamaoni le tua. O le na te tuina atu, na te le tuina atu o tau. I le toftofonga e sili se mea ua o taula watia, a sauni fo I whaatasi ma le toftofonga se mea e sawai. Ina ia o tau la wā o ono. Whaftai le tua. SISDAC. Lo wainga. Wale au mai e le atua ni toftofonga e ese. Se toftofonga e tele mawhaia. Ele mawhaia lo malosi na handoinga. Au mai e le tua. O toftofonga e sila mai le tua. E mawhaia lo malosi na hando. Ale me sili la len tau e tau mai. E saunia foi. Whaatasi. Ma le toftofonga se mea. E sauai. Ia vai lau tau whapetania leu whaasamasama atu laloi. But will, with the temptation, also make a way to escape. O a whaafita aule le soifuanga. O a whaafita aule le olanga. God will make a way for his people to escape. Ia elele leila le tua. A whaina whaia le tua le ala ia Israelu le tino mawai. Na escape a Israelu mai lau whanua ai kupito. Na whaina mea ele I manatu tangata e iaise mea whaape tupu. Ai na vai lua e le tua le sami. Na taita ina le tua lona nu. He find a way for his people to escape. E whape nā fo I lana whaua le tua le taone. E ui ni paneta ma soi whanga nei. I vanu ma whawhita auri. Le ka le sia le tua le taone nei. Te mana e tau ia te oe. Our dear Lord, he will find or he will make a way to escape you and I. Mai whawhita auri. Ma whainga tār soi whanga lea tātou te soifua mo tātou o lai. Ai fia amene I futono lo whale. Amene le leile tua. Mai whapei fo le taone e whawhetai le tua. E uina maunga le malu mai mao. O whawhita uli. Ai whawhetai le tua e te saunia le ala mo I mātou. Whai mai whamtalanga le tuspai e saunia le tua le ala I le maunga tula. Na te sue ino vai mo e mahau. O le ala I toa whai ma vai puna. O wawenga na e whai le tua mo e mahau. Pea ona e talitonu e whai le tua me sili mo e mahau. Talitonu I le tua na whai le tua wawenga. O le hase le sona mo le teimi nei. O le maua o tau stof to whonga e ese I lo tangata. A ua whamahoni le tua. Tātou te au nei le tua whamahoni. Tele teime te le whamahoni ai mo au le whamahoni. A o le tua le au na I le SISDAC. O le tua e whamahoni ana wholwhalanga.
Wale au mai a stof te fonga ese. Au stof te fonga ta tau te lavatia. Wa saunia fo i se me sawai. But will with the temptation. E uina iai whawhitauri. But God will. With the temptation. He also make a way or find a way to escape you and I. E iai la sauanga I whawhitauri. Don't be surprised. Ai whaia le tua le wawenga mo e mau. E tātou te so sola e se mai ai. Ma fuanga na whai mai laupa mo se. Lau tu tumu vai. Awar whewhi. Fear he not. Stand still and let God move. Va ai polar bela la whaia le tua. Awar te sola. Te rani sui tātou nana va ai ato wala lata mai mea tosi fio o toi masani na whaila utala I tono o mātou e kalesia. E atul telo niso tātou. E olo le vau o umala u warfea lena e whaatau ma e alu mo i le vau. Ma sanu whaila utala lena mātou au whainga ruenga. E o pete ua umala au me ina whaatau. Wa a whaia tolu mara whatau sanga e ui eri whanau wale atua I sauanga. A whaia tolu mara whatau sanga. Loro winga. E alu umala u warfea umala u whaatau umau mena e wha moe ai. Wa e atu whtangisi me o tamaiti. So oro man whaapea mai ia. O foi ole a sautu muri. Fia la niso I tātou, le te nofo mai mea lala mai ta heo nei. O le te a mene mai. O le te la ei mai peo stangata o le atua. A wai whidifide sa, wai whidifide se taimi mulmuli ane saulau tu muri. O te papole. Stand still. SISDAC, stand still. Let God move. God will find or make a way to escape you. Escape mai tātou I whawhita auri o le soifuanga ma le olanga. E tataua na iei puapuanga langa le upa tispaia o puapuanga e tele tātou te sao I le malo le tua. Luka lusu tas whai pasumar whama sumar lima. O le nei ia tuu ia o tau loto. Tau te le mua I ma fau se upu. Tau te tali atu ai. E pasumar lima. Wau te avatu mo o tau le upu marapoto. E le ai so la tau e whinau mai a tau tau. Na te mawhaia o na tali mai. Pe te mai i a tau tau. Ai o tau le upu le atua le o mai le te aole nei. Ao e tūlu mai whamasino ina oe. Po le asa meo le a whaia mo oe. Dua tele te mo te se lau whanau. Whatu ai o tau lau whanau. E le taimi e FSSA, ave SSA tātou, SSA me ave tātou e loka ai. E le whaingo fie. SSA me ave tātou, whamasino te whanau. A whai o tātou whanau e la i te whalangolango la tau wola ia te ore ta māmari tina. E whaingo fie na whewhe. Masui la na tali ai, a o whamasino ina ia I taimi o whawhita auli. Whamalau po le atua le te aole nei. Au e te papole o te avatua upu ia te oe. E na te tuinaina o tau. O le nei e tuu ia o tau loto. Tau te le mua I ma fau se upu. Tau te tali atu ai. E na te avatu ia te o tau o upu. Ma le poto ia te o tau. Ta talo I le atua mo alo mo whanau. E iailo taltanunga I le masasalo. E tele niso tātou e whanoa oe. O lau wa ai lau whanau. Believe or not. E te whanoa ai le taimi whai. O lau wa ai lau whanau. La whai lau whanau le atua. Taimi nei a wao. Na umai le atua la vanole nei. COVID-19 ne o tātou iai. Na umai e te a wao ai tau tala se lau whanau. Aisea, a watu tono le kalesia a mua mafutanga. Uista mai te oe ta whao. A la vanoa ni e te se lau whanau, whamatala I lau whanau. Ne meo le ao mai, po whe ave ai, tasia le upu, tū mo le tua peola peoti. A vatu e le tua ia toe ma upu e te ngangana ima e tau talai. Pei ona a vatu e le tua upu ia mose. Po mai mose le tua au te le ilo tau tala. Mai le tua ina whaia lo ngutu, sau e alu. Au te avatua upu I lo ngutu. Whapena fo ina whaia le atua mo oe maha ula ingo le atua.
Vanga whai o le sona le tai au nei. O le a tau Iova mo o tau. Ai nā whaalongolongo. O le a tau Iova mo o tau. The Lord shall fight for us. He will make a way to escape you and I. And also, He will fight the battle. E na te tau wina le taua. He will fight for us. E whape wheo na mautinoa e tau le tua mo o tau. Whape wheo na mautinoa. Pa whonga la tātou o. Whamai whau pesumar whao tusi leo e soto. Whamai ole a tau Iova mo o tau ai whalo longo o tau. E se le tāu o whamitalanga le tusi pa ia. Whamai mo se ole a tau Iova mo o tau ai nara tau whalo longo a. O te whamaa le loto wharao. Nā te turi loa mai a te la tau. E whai ai sa uvi inga i a wharao. O le me mua le loa i e tau Iova mo tātou. Whamai lau participā ia. E nā te whaamaina le loto wharao. Ina ia whai sa vi ingo le tua. Ia i loa i wharao. Mai loa i ai kupito whamai lau participā ia. O au nei lava o Iova. Ua whamaa whai upe walu whamai. Ua whamaa Iova le loto wharao. Na whamaa Iova le loto wharao. Ia i loa i wharao mai kupito. O au lava o Iova. Le ua tu e tau mo le nu o le tua Israelu. Le tupu ai kupito. Wa ia tuli loa mai le whanaunga Israelu. Watu fo le whanaunga Israelu. Ma le 5 malosi. Oi le 5 malosi lea. Le 5 malosi o Iova le tua. Lea na taitaina e se mai elo na nuu. Whaupe sumar fitu se o lana whaupe lua sumar lua. O au foi whauta o te whamaina loto ai kupito. La tau te muli muli atu foi ata i la tau. E vi ia foi au ono wharao. Ma lana i tūtau o malava. Ma ona kariota. A toa mana au e ti e sor whanua. Ona whaaloa loa le mose o lona 5 i lunga o le sami. Ona wha tafe e se ina lea. E Iova le sami le matangi. Tele mai sa sae. I lea po atoa. Wa ia whaia fo i le sami mai le ele matutu. Wa vailuaina lava sami. O na ui atu leo le whanaunga a Israelu i to tonu o le sami. I le liti tai matutu. Wa whai fo i le sami maupā. I ate i la tau i lo la tau i tū tau matau. Molo la tau i tū tau ngā vale. Whawhena i loe tau Iova mo o tau. Whawhena i loe tau Iova mo e maula ingo le tua. Mai lau po le tua le tau ne whaia le tua wawenga. Wae lua le tua e whātua seina ia. O le sami na matangi. E whai fo le sami mau pā ia Israelu. Mai lau po le nu o le tua wai loe Israelu. Le au ma losio le tua. Na ia whaia molo nu. Lusu man whama, lusu man 5. O no o le leo leonga o le tae au. Wa sila i fo Iova. I au ai kupito na i le afi ma le au whani utu. Wa ia wha atu wale ina au ai kupito. Wa ia tu ese fo i o mea. Ta vale a i o la tau kariota. O na toso ngā tai lea. O na whai ane leo ai kupito i nā tātou so sola e seia ia Israelu. Awa o Iova o lo o tau mai kupito mo i lātou o loruinga. Ua tū Iesu Keriso e whai mapuruvanga o Israelu. A whai na whai e le tua na mea. Ia Israelu le tino. Whamata le whai e le tua mo Israelu i la lenganga. Na o na mea te lātou e whai mapopo inga. Ia i tātou lia mai o nāse ngā tai. Whetalai mai leo Iova ia Iosua. O le tala le esa le matau tio le tala le nei. Ina ua whalongo. Le nuu. O ki peona. I le mena whaia Iosua e ala le nuu ai. Ma whiri ai tupe e tō 5 e mai o so whai ki peona. O na talo sanga le aisia.
Whamarau participate o whaalongo tupu e tō lima. O whaalongo wa iai le leinga le vai o sua ma ki peona. No mai le si ma le taua whaafonga esel ma tau tia o le tala. Ma le matango fio le whiau ma le whaaratanga le au mai ai. Whetalai mai leo Iova iai o sua au te whewhe ia te ilatou. Wau au tu ina atu ilatou i au lima. E le ai so latou e tu i au rumo. O le meleu te mana e tau ia o ele kare sia le tua le te au ne. So se fusuanga e fai. E le i loa le tangata po e malo. E te alua e te talo. O umana e tā pena i lau tā penanga. So se mea te tā pena i. O lau mawhau, o lau malosi. O au tanga e fai e whatiroina. O umana e tā pena. A e le i loa po ai e malo. E le ai se tangata talo. E na te le stariina na panga la la alu la te face. E na te stariina watch tape. Wa ai uma me uma. A te le iloa fo ua sui fo i game planner tangata lai sau. E le iloa la po e malo. A o le taua le ai o sua. Ki peona ma tupe e tō lima. E le amataina le taua o kansina le tua e malo. Ko mai le upa le tua i o sua. Au e te whewhe ia te i la tau. Wau au tu ina atu. I la tau i o lima. E le ai so la tau e tu i o lima. Vi ia le tua. Tau tia le tua. Na whai atua i leo i o sua. Ia Iova i le aso na tuuina mai ai. O Iova o Saamoni i lima. O le whanaunga o Israelu wa whape atu. I lumo Israelu. Le lae. Ia tu mau oe i lumo ki peona. Ma oe le masina i lumo le vanu a ilona. Whaafonga whamtalanga tuspai e ese le taua. Ona tu mau ai leo le la. Sa tu fo le masina. Ina se ia tu uina ele. Ina ia se i tauina. Ele nuu. O e ita ia ilatou. Ele ua tu sia ele nei tala i le tusi o Israelu. Ua tu maule la i to tonu o le langi. Ua le vave o na ruifo. Ua tu mau e peo se aso atoa. Whaafonga whamtalanga whaupa tuspaia. Whaupa sumarwha. Whamai ele ai fo i se aso na mua mua. Pe muli muli e tusa male na. Na wha fo fonga inai. E Iova le leo tangata. Awana tau le taua e Iova mo Israelu. It's a miracle. Ana whavenga le mea. Whamaleu partuspaia ele e iai se mea mua mua na tupu whapea. Na wa ai tangata e whamaleu partuspaia. Wa tu maula lai to tono le langi. Wa le vavana rifo. Wa tu mau e peo se aso atoa. Aisea. Le anga ne ipo. Le maua tupu e to lima e so sola. E na manao le tua se i ana inga le tua. Yo sua lana wauna. Fai se wavenga. Ina ia i loa tupu e to lima. Loa Israelu. I loa nuo ki peona. Le au malose Iova le tua. O le a tau Iova mo oe maa ua e whalolongo i tātou. A whaina whea ngai le tua ma le taua i nao na po. Ma tali mana onga le tua le whanaua le tua i ona po. Le ase le sona mo e maa ule te au nei whaafonga. Omarom ta upe warfu pe tonsu ma le tasi o le nei sea ea sa tātou upu i nei mea. A whai wa au mai tātou le tua o aise whaasanga tau mai ai tātou. Whene te au ai. O e au ma le tua po e au ese. E sere matango fio le merolo ye le tu tau ale tua. Whamaleu partuspa ia a whai wa au mai tātou le tua o ai se whaasanga tau mai. O mea mōdea marwha maone leisis. Au ma le tua o ai se whaasanga tau mai e le ai se si. No one can stand against you. Pe a whai e au i tātou ma le tua e le ai se tase whaasanga tau ia te oi ai se a. Anu tātou whaalongo. Leu tātou whaalongo le whiau le tua te aone. Na au le tua ma Mose, au le tua ma Israelu, au le tua ma Yosua. Na whai aiva venga tele. Na tau Iova mo la nuu whengi tuai, ai alo na nuu whengi fau. A whai na whai le tua le whenga tuai. Taimu ma vai. Whape na whai na whai le tua. No one
if God is on our side, nobody can stand against you. If God is on our side, SISDAC, fela vete yai. Wa whaingata, wa whawhita auri. Ele mawhai ona e solo muri pe te waiwa yai. Lua no whai ngā tupu lom tau pe lua sifuru whai pe sumani lima. Upole atua yai o se whatu. Male upole atua whamai. Awa tau te whewhe. Awa o le taua le tau te tauina whamai. Awa e le olo o tau taua. Le nei a o lo le atua. O no ringa. SISDAC. O le taua le tātou te aloti ai. E le o se taua o le taua le atua. Wharinga lam tau pe sumana fito le whai pe sumana wha. Whamai e tau fo le taua le vāra tau rako mana au. Mana ta mai mā moe. Ai whamai nau participā ia. E manu mā lor ta mai mā moe. Aisia. Le tu aingo Yesu Kariso. Le taimi whaiu. E take over sa tani lana vanga au. Awa tai au Yesu Kariso i lana vanga au. Oi lana au. O lana au e ui to tono whawhita auni. E ui le afi, e ui le pelu, e ui noti. A le au le atua e fili mai pōpua ngā. E fili mai whawhita auni. E tau whatasi mai Yesu Kariso. Lei tu tau ar vanga au ar tamai mā moe. Whamareu participā ia e manu mā lo. Aisea. E lo se taua o tau ar taua le atua le nei. Pau ar mea tātou e whainal whaalongo. Whamai mose lo nua Israelu. Israelu e tau i ova mo o tau. Ai whaalolongo o tātou. The battle is not ours, but God's. E lo se taua tātou. Nā le taua le tua. Ua tātou te ofo le me whai e le tua le teimu o tā o iai. Whai mai whamtaranga tuspa i e ese le tāua. Te mana e te sue iai mo whai taua tu le maule ese le tāua. Wharinga lam tāu pe. E ono lon whai upe iwa. Masani whangaina telo niso whai launga. Te mana te whawawe iai le tai au nei. Tarina fo e iolo na lima whamau whai longo no ilo ai lea i la loifo. O le whata whai taulanga o nganga o e na whasio tia ono la fionga le tua. Ma le mau na la tau ta ofi mauai. Wa la tau wala langa foi ma leo tele u whape atu le li ie. Le pa ia ma wha maoni. E tele wha masino ea. Ma e taui. I lo mātou toto i e no nofo i lau langi sa i a whea. E mai wham talanga tuspa i o tani. Wa fua ina atu i a te i lau tau. Tai toa tasi o ofisina. Whai atu fua i a te i lau tau i a lau tau wha tali le mu. Se i a toi titi, se i a toa, se i a toa mai. O lau tau uso au auna a toa mo lau tau uso. O le a whasi o tia e peio i lau tau lava. Le moni ala mar whamaoni la ingo le atua. E tātou te ui le oti. O le oti le whamanu manu mai. E oti ai le whanau o le atua. O e le whewhe tū mo le upumoni a le atua. Aolo sa ili le atua na tai au. O e whawhonga ma ta whalonga te au ma wawenga i whaia le atua. Whamata i whaia le atua se wawenga mo tātou le teimi whai. Le atua la soifua. Sila le atua, aisia. Le angai lo se taua tātou o taua le atua. A whaina ui ni pāneta le toto masaa. O e na le sala. A o e na le whewhe tū mra upo le atua. E ui fo ni pāneta lewe e soifua mo tau lai. A o umana saulia le atua e whaama mrenga ni tai au. Na e tau ia e la ingo le atua. E tau i ova mo oe ma. A wa o le taua e lo se taua oe. E lo se taua. A o le atua e ona tau. O le wala ua lofa i e sōmo e maa ua e ua. Lo unu ue. I o tau o ese i a te ia. Nenei whatasia o tau i ana ngasala. Nenei tofusia foi o tau i ona mala. O lo sau. Taimi whainga tāru pāneta. A ua ina taimi e take over i le whaau a ngelu na whaa. O le ato Yesu Kariso. O wheta lai ma Yesu. Lo unu ue. I o tau e se le fina ngalo le tua e te oti ma uoti.
Pena fo ta tua tu usa moa. Ele fina ngalo le tua te oti mo oti. Mo oti ngur pareta. Ai ai le toi mo di mau o le toi feau o le tua. O le toi vara ua lofa Yesu Keriso. E ia o mamo isi lo toa. Tau na wha longo I lātou le leo Yesu Keriso. Ma lātou muli muli na ia tasi lo toa mamoe. O le upumoni a Yesu Keriso. E usitai le fina ngalo le tua. Tau sia pora inga se funo le tua. E au fia ima le sapati pa iyo le tua. Na me ina le whanau na le tuapo lo toa na le langi ma le o lai whauma. Ma iu por pese. Ni ina le tina ama le whanau le tai. Stand still. No matter what. If you feel like you reached the end, stand still and let God move. Whanonga tua tau mamuru lau wha moe moe. Wai tau give up. Wai tau vai e tele lope whawhena e angi na mauma. Wai a te oe le tino mai. Wai a te oe le tino puta. Te mana e tau ia oe te aone pe te oti lau whale. Pe te oti nungo le ala, pe te oti le vau. Pe te oti le sami, pe te oti le ea. If you feel like you reached the end, stand still, SISDAC, my family. Le marau alofa Yesu de te aone nei moe ma. Te a whai foi e le anga ia te o tau. O na auna ia I ova, I nā whiriwhiri ia o tau le aso nei. O hai tau te auna iai. Po atua na ona I tau ta mai le lai tua le vai, safe. A au nei malo wa inga. Ba tau te au auna iai I ova le tu. Whiriwhiri te au nei po I te auna iai. When I participate, as for me and my house, we will serve the Lord. Ai le whapena lau tau tinonga le te au, ne te whapei whai lau tō lua, o lau whanau, te tono lau whale, te tono lau living room. As for me and my lovely wife and my lovely children, we will serve the Lord. No matter what mountain, what valley we're facing, what tribulation comes through our life, we stand. We stand for the Lord. Fili fili au ona I le tua. E leo le oe po wa e le po. E leo le oe po wa e le po. O le fasili wha mo I loto. Fasili ai le leo o le po. Po wa ma le po. O wa ma I le po. Wai atu leo lo sau le tai ao. A to foi mo le po. A whai tau te fasili. Ina fasili ia. Ia o tau li liu ia. Ina o mai ia. Tau a inga le tai ao le nei. O lo sau le hao, o lo sau le po. E lau o umi le sono le tai ao le nei. O te mana e tau ia to e maa ule te au nei tanga whawhangua e lo uso nei o tawhana ua moe. Whaiso lea e moe o lea ta ua le whau lea mai e lea tua. Mo e maa ula na whanau e sea. Ua tāre taime e lea tua lea se taime e te moe ai. Tele niso tātou tala vaua e pupula e lau telefone ma tua e leiloa fia moe. E te pupula loi le fionga lea tua mai whalongo le fionga lea tua. E saua sa tani wha e eva ulau mata. Kuna e tau ia e mau te au ni tahua whau o lo sau le au. O lo sau for the po. Ka fisili o whē te tu ai. Pau tole nei le tau sanga e tani le leia mai ai. Pau tole nei le asa e whao lai nai. Now is the accepted time. Today is the day of service. E loa tai au e loa nafi o le sau. E whaafonga upo le hikesa. O a whaafita au. I file tū mo le atu. Now is the accepted time. Today is the day of salvation. O le so le aso le whaaratanga. O Sauniga e loa li mo e ma. Au e tau te whewhewe. O tau lau lau te tūng wa ai. Ai se inga lue le tua. O le a tau I ova mo o tau SISDAC. O whea tātou te pēr tātou toi whailoa ai ma le tino.
Matua uso tua whawhine o tātou whanau pe tātou te toiwhi wa aiai. O le atau Iehova moe mau. Whalolongo tātou. Whaina whaiele tua Israelu o mawai e tino. Whapena whaina whaiele tua moe mau la ingo le tua. Kau le te au nei SISDAC, my family. Stand still. Filta vai vai tamā por tina por whanau. Just turn around. If you can do that for me this morning, just turn around. Just tell your family, tell your wife, tell your husband, tell your lovely children, whoever in your house this morning, just tell them, stand still. Let God move. God will make a way to escape you and I. And not ever to upuya to and Sauniga le ala te sawai. Just tell somebody. If you love somebody, just tell somebody. Tell your family. Tell your friends. Wherever you are, SISDAC. Stand still and let God move. Loma tau te mai o ilangi. Ngai o ile mana o lau whio te tono whina ngalo o mātou loto I maota malao o lau whaafonga mai ai lau e kalesia. I so se atunu o le lau langi so se mtanga ruenga so se kalesia. O lo au na ai matau tua lau a whio ma lau tala lelei. Mātou te whawhetai ta mai le ngango lau whio ala iau a whionga. Mātou langona ina le nei tae ao. Whape ona whaie lau a whio I lau nuu matali manao oe le tua. Ia Israelu le tina o mawai. Na e taita ina ma whata mila le vao. Na e whaia wawenga. Ina iei loa I e lau nuu lau a whio le tua malosi. Le tua matautia. Matau o le leanganga sae le tua I e whaia mo Israelu le leanganga. O ai se tasi o lo mawhatia. O ai se tasi o whememe a ilo na mawhauwhau. E leo mautonu po whe tu ai le nei tae ao. Mātou o le tamai pa I hatu I lana whilwhilinga. Pa I hatu lau o whio I ata ia. Wha mautu ina ai le io ina tapunia le taimi ma le avanoa. Ma le taimi whai o lo mātou o la masoifu ai. Mātou talo iau whamunianga I te whamunui e lau e kalesia o ao. Mai lava I maunga te tele se ia pa ia na I o mātou ualo ma whanau. Mātou o le lea tua se e langona mai whafunga ina lo mātou leo I lea tae ao ma lea fiafi. Si tia ne o mātou whanau I o lava awang lelei. So soani lau o fio ma whaalia lo mana whai wawenga. Se upu a sala I lenga ngana.
Ma ua le tau te mali i le whaafonga lau nuu lau a fionga le nei tai au. Ma se upu sa tau te langia. Ma tau ole alofa wha mangalo. Se me wale o iai le atua le wha lau te leina lau a fionga. O le anganga sae se ia e wha lau te leina le mana whai wawenga o elo mātou atua. Wha mnuia mai lau a fio elo nuu mai mātou uma. Ia vi ia o elo mātou atua ele au noa e wha wawau. Ia vi ia elo mātou atua matau tia ele au noa e wha wawau. E wha wawau lava. Amene.
o le taimi whaapitoa le nei, o le auina o tātou taulanga masifua. Whaapei ona polo ina ai tātou lo tātou te mā o le langi. Ma la watu le mal whaaloalo ti akono se i tūlai mai mo le whaatino ina o le a whaamui. Ai o le a aufai tawina le tusi al malaki o lona mtau upo e tolu, lona whai upo e valu ma le iwa. Pe whaoa e le tangata mea ale atua, a o tau, o tau whaoa o mea. A o tau whai mai ni a ea au mea o mātou whaoa. O tau whaoa mea isi furu ai a o tau mea, a toa mataulanga. Ua matua whaafanoina o tau o le nuu malawa. A wā o tau whaoa o mea. Malawina malwhaaloalo, le mamalu le tātou lapatutonga whalapatutonga le nei tūlaf, tātou tūtūlai. Mo le whao ini mai luma o tātou taulanga masfuai mo le whapai aina. Ina au maia mea isa furua iai au tau me umalawa i le whale e tuwai mea. Ina ia iai me ai lo whale. Ma ia o tau tofu mai a tau le nei mea, o feta lai mai ai ova o au. Pe o te le to ina pupuni o le langi mo o tau, masa sa atu le manuia mo o tau, ina se ia sili o na tele. Le apono no mai o tau au la o Sauniga te tala mo le whaamanuiaina o tau langa masfua. Le mātou te mai o le langi. Mātou te whaafetaia le alofa mo le anga le lei o lau o fio. Le mālosi ma le ola ngā luenga na e ina i lau nuu. O le nei o mātou whaatino ina ai. I tu ina atu o tau langa masfua i pe o le e polo ina ai o mātou tangata. Mātou wole le lau fio se iei lau whaamanuianga i nei taulanga masfuai mo le manuia o lau ngā ruenga. O le lau fio i a sirisili o nei whaamanuia i ai lātou o ene Sauniga. Whaamanuia fo i lau whainga ruenga ti a kono le lātou whaatinoina le tiute le au ina o taulanga masfuai. O mātou wole wa lau lo lau suafa Iesu. Amen. Aveia le nei tai au o te whawhei loa i atuai i le suafa manu malo o Iesu Keriso le Presidente o ngā luenga Samoa le larulangi atoa. Wha malo whawhitai le anga le leo le atua i le soifua lau le leo lana e kalesia. Wha pe atu lea tā lofa lava. Wha whelo i atu si o tātu teite i au. Le sunga ya pasa wili ai maise o le tinao ngā luenga le whare tua ya tiana ai maise o le nofo alo. Wha malo la o rua tautua i le atua malana ngā luenga. Lofa le atua ia iai lau nanga le lei malana whaamnianga. Wha wheleo tu foi i le autu stusi sunga ya pali i masepa uma le whare tua. Wha wheleo ia tu foi le sunga le teu oloa le sunga ya tūlangi ata tanuasa ai maise o le whare tua. Wha malo wha fitai i lo o tu whaatoatoa ngā luenga le atua. E le whaangaloina le au whai ngā luenga le atua i le ta wha o le ngā luenga Samoa. Wha malo i lo o tu tautua ngā luenga le atua. Ai maise o au sina po o ta māma tina mātutua. Maise o ta māma lo tina mālo ngā luenga le atua. Wafu la o tu tautua. Wha malo wha aftaima o te wha peatu i le suafa manu malo o Iesu Keriso.
ta alofa lava. Ai le whenga i tātou ma le tātou launga mo se upu ma le awhionga le atua o ina i le whanau le atua le ni Sapati. O le a o tau whaafonga le pese whaapitoa ua Sauniga e le keona mai Alaska i le neta. O le a tātou te talo. Lo mātou te māpa ia o lo e a fio le langi. E pa ia lava lau a fio e whaavavau. Le nei tae ao le a mātou whalongo. O le alo fina ngalo le atua. E a o ina i lau e kale sia i le nei Sapati. Na mātou o le whaapitoa le i le anga sae. O oe o le whaia o ngasili. La auga la ua fio i le nei Sapati. Ai au mai ia i mātou ma lau e kale sia le whaalongo ina ia mātou whaalongo ma le poto. Ina ia mātou i loa le tāua o la ua fionga ua mātou ia i nei. Mātou o le whaamala malama i la ua fio, la ua fionga i le nei Sapati. Pa i mai i la ua auna ua nao se fuefu. Pa i mai ina ia manino lau fina ngalo. Ma ngoto ifo i le taelo fina ngalo ma wha moe moe. Wha manui e ala i la ua fionga o le a mātou wha longo iai. Au no lau suafa Yesua mātou ta talo tuai. Amene. Le amaua le autua le tātou la unga le tae au nei. I le romolam tāu poisfuru lua whau mua mua. O le nei, le au soe. O te ai o iatu i ate o tou. Ona o le alofa muti vale o le atua. Ia o tou tu ina atu o tou tino i le atua. O le taulanga ola,
male pa ia, male malie, fai maila le vaenga muni muni, o le mea lea, e ta tau ai ona o tau whaia. Ai se ae tu i nā tuai o tātou tino i le atua. E le ngata e tu i nā atu o tātou tino i le atua o le taulangola. Ai whaafonga foi o tau i le mua muarko ni te ono suiva. O tau tino, o le malu leo le anganga pa ia, ua i to tonu i ate o tau. O loo wa i ate o tau mai le atua. E le a iafo i o tau, i ate o tau. O loro winga, o le taulanga ola, a le atua, e te tau o nā fio ai le anganga pa ia i te tonu. E le mawhai o na whai i tātou ma taulanga ola le atua. Pe a le mawhai o nā fio le anganga pa ia o le atua i te tonu i o tātou tino. O no whautuina no le whe au le tai au le nei. O oe o le taulanga ola, e a fio ai le atua. O oe o le taulanga ola, e a fio i ai le atua. O nei ai le o fesili le tai au le nei. E fesili ai le fionga le atua e whapea. E whape fea o nei loa. O oe o le taulanga ola le atua. A o a foi mea e loa ai le taulanga ola. E le ngata ua fio le atua i to tonu i o tātou tino, o na aveilo i tātou o le taulanga ola, e le o se taulanga oti, a o le taulanga ola le atua. Whaafonga le fionga le atua le vanga mua mua. Aua foi i tau te a mio whaatasi ma le neila lolangi. Ae peitai, ia le liwina i le toe fua ta ina o tau loto. Ina ia o tau sue sue, pese ale fina ngalo le atua, o mea wale lei, male malie, male ato atoa. E tolu vaenga o le tatou launga le tai au le nei. Whaafonga le vaenga mua mua. O le vaenga mua mua. O le taulanga ola, e le a mio i a mio le laulangi. E le te tau o na whai i tātou ma taulanga ola le atua, ae o la tātou te a mio i a mio le lalolangi, sila le fionga le atua, mua mori o ane lua whau po suma lima. Aua tau te mana na o le lalolangi. Ai sea, po o mea o iai le lalolangi. Pe a whai e mana o se tasi le lalolangi. E le o ia te ia le alofa i le tamā, ta alofa i le atua. Ua avea oe o le taulanga ola le atua. A whai mai le fionga le atua. A whai tau te mana na oi le lalolangi i mea la iai le lalolangi. E tau mai nā. E le o ia te o ele alofa i le tamā. Whawhonga pesi tātou whasolo. Whai upo suma le ono. A wā o mea uma lava o le lalolangi. O a mea uma. O le tu ina nau o le tino. Ma le tu ina nau o mata. Ma le whaalia lio le nei lalolangi. Le nei o langa. E le mai le tamaia. Ae mai i le lalolangi. Wa malama lama le fionga le atua. O mea ia. E le mai le tamā. Ai sea. E le au mai le tamā ni me le anga. E wheta iai ai. Le tangata ua avea o le taulanga. Ola le atua. Ai whai mai. O mea ia. E mai le lalolangi. Whaafonga pesi tātou whaasolo. Whaupo sumar fitu. O le ama vai atu fo i le lalolangi. E a. O le ama vai atu fo i le lalolangi. A toa maona tu ina nau. A o le whai le fina ngalo le atua. E tu mau lea e whaavavau. Sea mai se abene. Le tangata le nā, e avea o ia o le taulanga, ola le atua, e le to ia mio le lalolangi, a whai mai le fionga le atua, a o le whai le fina ngalo le atua, e tu mau le whaavavau. E wheso e lima whau pe tolu. A o le whai taanga ma mea le anga uma, ma le manu. Aua ne i ta ua lava i a te o tou.
e pei ona tatau i e ua paia o lono winga, o oe o le taulanga o la le atua, o oe e paia. E le tatau ona iai le taulanga o lo mea ia, whaafonga si tatu whaasolo pea. O le ano vale foi. Ma upu whatawa. Ma le whaula ula. O mea ia e le tatau. A o le whawhetai e le lei lava lea. Whaafonga i le fionga le atua whamai. O le ano vale. O le ano o le vale. Ma upu whatawa. Ma le whaula ula. Whamai lea. O mea ia e le tatau. E le tatau. Aia, a o le whawhetai e le lei lava lea. A wawa o tau iloa le nei mea. Ai se whaitaanga, po o se whai me leanga, po o se manu manu, le fuato e mai le manu manu. O le ifo i tu pua lava lea, whafonga, e le maua i la tau, se tofi i le malo ke riso, o le atua lea. E uia wa vea o le taulanga ola le atua. A fai e te a mio le laulangi. Fai mai le fionga le atua. E le fai le malo ke riso ma se tofi oe. Ai fai mai. Ai se fai ta anga po se fai mele anga po se manu manu. Le manu manu. O le ifo i tu pua lava lea. O le nei fau pe fitu. Aua ne i whaatasi o tau mai la tau. Nā mai lo lea, o le apopo inga, i le whai upa fitu. He mai, aua, o le nei, aua. Aua ne i whaatasi o tau mai la tau, o i la tau o e whai mea langi, o le mea lea, ua whai mai ai, whaafonga. O le mea lea ua whai mai ai, ala ia o e moe. Moe nāma e tu lai mai i le uoti. Ona whaamala malamaina mai lea. O ke riso ia te oe. Whaafonga, whai mai lona whai upo sfuman wha ua si i ai whai tau. Whai mai, ala ia oe e moe nā. Ma e tu nai mai i e uoti. Ia si sivoto. Le tai au le nei o leo te la unga atu. Ia te o tau le tai au le nei. Ai isi o tau na ua amata na momoe. Wa momoe mai le tai au nei o lea luatu le fe au ma le launga. A whaafonga i le moe le whai mai i le fionga le atua. Ala ia o he moe nā, ma e tu lai mai i he uati. Ola nuinga, o le tangata e moe. A ua whaatusa o le tangata e moe. Ai pei o le moe a le tangata oti. E le mawhai o na whaamala malama se tangata uoti. E whape nāne tangata e moe. Ai moe i e uoti. Whamai lea, ala mai, o na whaamala malama i nai lea, o ke riso i a te oe. Tā lofa pe a e moe mai le tai au le nei, ai whaafonga, se i tātou whaasolo i ai. O na au mai lo leo whautuanga, mo oe lo taulanga, o la le tua. Whaafonga le i whautuanga, le efeso e whaalufu lima, o le nei, ia o tautu u esere pepelo. Whautuanga mua mua, ia tautala tala whaamaoni, itasi maletu a oi. Awa oi tu tino lava i tātou. O le tino tasi i le tasi. E le mawhaina e pepeloa. Le si vaenga o lo tino, leanga o lo tino. A whai mai le fionga lea tua. Ia o tautu u ese le pepelo. O le whautuanga lea. O le aenga o pepelo. O lo no winga. Aenga o pepelo. Aua le toe tala pepelo. Lua. A o tō wita, aua le anga salai. Aua ne ingoto le la o wita pea o tō. Aua foi ne itu ina atu se mea, e mautu ai le ti apolo, o le a inga lea, o le a inga o wita. E tele tātou ali i le vai teimile nei. A eita. E fia lava la le atua ingoto o la he te ita ai le si o uso. Ave foto, wa tato i ai nei i le sale wa i ai nei. Ona o le nei wha mai o le coronavirus i le wa tato i ai. Ai o le whautuanga i a te ohe le tae au le nei. A whai e te ita i lo uso le tae au le nei. Alu e wha mama lo uso.
Hana fai I lo uso. Tala no I lo uso. Nei te ua maua sesi o ua malo uso I le wha mai. O na ua malea, a ua le maua siava no. A le a ingo ita. Wha longo I whautuanga. Wha fonga si tatu wha solo. O le ngoi, a ua nei toi ngoi. Ai le lei ina ia wha malosi o ia I ngā luenga o na lima I mea o ngā. Ia maua ia, se mea watu I le ua mativa, e le mawhaina e avea se mea I sakahata mativa, pe a le maua mai mea e ngalue e o lima. Maua mai le ngā luenga o lima. Ai ala foi o na ngahoi. Ona ua vai o lima, e ngalue ai, e maua ai ia mea, e maua ai tupe, e tausi ai le ainga, e tausi ai le whanau. Ai whai mai, o le ngahoi, aua nei toi ngahoi. O le ruinga, o le ainga o ngahoi. Wa ai po iai se mea o e avea lo uso. A o lai tangi mai lo uso I le ala. Va venei ana ave iai, toi whaafo iai. Whaafonga le efeso e whaaru fuiva lava lea. Aua ne ia luatu se upule anga I o tongutu. Na o upule lei. E a, na o upule lei. E a ti dae mea ngā. E ala na wha le tonu ngā luenga le tua. Se o le tole o le tele o upu wha le lei. O upule au ngā. Ai whai mai. Aua ne ia luatu se upule anga I o tongutu ngā upule lei a ti dae mea ngā. E tupu wa ile lei. I e wha longo I ai. Tā lofa I lau wha longo. Ai na o upule lei a me te whaia. Tā lofa. Ai awai oi. O le taulanga o la lea tua. Whafonga. O le ainga lea. O le ainga o upuleanga. A whaia upuleanga. Aua nei toi upuleanga. Whafonga. Whaupai tō skuru. Aua foi tō te whati ngai lea nganga pa I o lea tua. Ua wha mau whai longa I nai o tō I hateia. Se ia o le aso e wha hola I nai. O le ainga lea. O le ainga o whati ngā. Vai whoto. O le alu atu le fe au I pō te tasi. O tau o lo whalongolongo mai le tai au le nei. Le kalesia le atua manisi. O e o lo whalongolongo mai le tai au le nei. O nisi o ainga. Ai maisi o uso. Tua whawhine ia te riso. A e whafonga mai le tai au le nei. O lo alu atu le fe au le atua I pō te tasi. Le fe au o lo alangaina I lana au na te tai au au. Ai alu watu le fe au e musu le nganga pa I o lo fina ngalo mo lo loto. Ai fai mai le fionga le tua. Au ai te whati ngai le nganga pa ia. A musu le nganga pa ia I lo fina ngalo. A o alu watu le fe au le tua I le pō ma le pō. I le sapati ma le sapati. I le tae au ma le tae au. Le a ingo le tua. Au ai te whati ngai le nganga pa ia o le tua. Ia te ama o tau pu whaafiu o malava ma le toa ma le ita. Leo tele ma le upuleanga. A toa ma le loto leanga o malava. O le ainga lea. O le ainga o upu whaafiu. Vai whaoto, a misa se urunga li. Ele misa ngungu. Ele misa ngungu. E alu o ruai whaalongo tua ua leo te tele le misa anga. Ai ala foi na mafua na tu topu whewaiwa inga ma whewesia inga I to tonu a inga me kalesia o meo upu whaafiu. O upu whaafiu. A o le whautuanga le nā. Le whautuanga le nā mo oe mo au. A inga o upu whaafiu. Ai whaafonga le whaupa e tolu suma le lua. Whaafonga lo lea. Ai o tau wheanga le iai. Ia fe muti vale ai lo o tau alofa. Ia fe whaamanga lo wai o tau. Ea, whaapei o na whaamanga lo ino o tau. E le atua I ake riso. O le ainga la lea. O le ainga o wha. O le ainga o wha. O le wha mua. O le wha o le wheanga le iai. Wheanga le iai. Te lo tu tonu o ainga. A whai o iai se mea o iai. Ia maua le wheanga le iai. To tonu o e kalesia. A whai o iai se vai to tonu o le ngā le atua. Ia maua le wheanga le iai.
Feanga le iai. O le whalo no lua. Fe muti vale ai. Lo to walofa. Le aingo le atua. E lo le whalaua le atua. E feanga le iai. E lo le whalaua le atua. E fe muti vale ai le alofa. A le whalo no tonu. Fe whaamanga lo ai. Whaamanga lo le tasi. Fe tala Yesu o le mele i loa i laulangi o tau. O so tau pe a whai tau te whearwhani. Fe whaamanga lo ai. Me wa se ai le tasi. Le tae ao le nei. Le ainga o le atua mai e whalongo mai. I lo leo le tae ao le nei. Fe anga le ai. Fe muti vale ai. Fe whaamanga lo ai. O le vaenga lo no lua le tātou la ngoi maua le au tūle le Roma sulo fau pe lua. Ina i o tau sue. Pe se a le fina ngalo le atua. O mea ua le lei. Whafonga. O le vaenga lo no lua le tai au le nei. O le taulanga o la le atua. E loa su e le fina ngalo le atua. Ea. O le tangata ua ve o le taulanga o la le atua. E loa. E tō anga e su e le fionga le atua. O lo e whaafofonga i le po ma le po. I lunga o le ea. I lunga o ala te whailangi. A o whaafofonga le atunu o Samoa. Ma le ekalesia le atua. A o whafonga ina i lana o le teitai. Le fionga le atua. Le fina ngalo le atua. O le awala le nā. A le taulanga o la le atua. E tō anga e su e. Po o wheo i le fina ngalo le atua. Whaafonga le mo te salo ni e whafau pe tolu. O le fina ngalo fo i le nei o le atua. E a Paulo. O le fina ngalo fo i le nei o le atua. Ia whaapa ia ina o tau. O lono inga i fina ngalo le atua. I le tangata ua ave o le taulanga ola le atua. E fina ngalo ia i le atua. Ia whaapa ia ina. Aisea. Ia whaama mao o tau ma le whaitaanga. Ia taitasi o tau. Mai loa o na whai o lana la vaipu. Ma le whapa ia ina. Ma le tau le leia. O le tai aole nei. Whape atua i lo ai ngai. O whape whea mai la wipu le tai aole nei. Whape whea mai la wipu. O oi o le ipu. O oi o le taulanga ola. Ma taua fo le teimi nā lua ia. Ia Saulo a o Saulo, e le i Paulo. Le ala i tamaseko, ai teia le pupula mai le langi. Fai mai, le angapa ia Anania alu. Halu e whamalo lo la wauna. O Saulo. Ai sea, o ia o le ipu. Fai mai le atua o ia o le ipu. Ua o filifinia. Tai ao la le nei. Whapea na filifini le atua Paulo o le ipu. A le tai ao nei o le ipu. O le taulanga ola le atua o le ipu. O le ipu. Fai mai ia i loa o na fai o lana lava ipu. Se vai la wipu. Ma le whapa ia ina. Ma le tau le leia. A parapala i le angasala. Fufulu la wipu. A e ita i le sousu a tangata. Fufulu la wipu. A e loto le anga i lesi. Fufulu la wipu. A e mui le ngaluenga le atua, fufulu la wipu. Ea, whapa ia ina, male tau le leia. Ia whapa ia ina tata wipu. Whafonga le fionga le atua. Mo morpe te lua su lua. Ia le leia o toa mio i lumonu ese. O le mea la tau te whai upu le anga ia te o tau. Peise i o tangata mio le anga o tau. La tau te va aia tuai i a o tau ha meo le lei. Ona vivi i a tuai i le aso e asi mai ai. Hei fwe o tau whe mai i le apostolo i a le lei a tātou a meo. O le ipu o le taulanga ola. I a le lei a tātou a meo. Whafonga. Awa o le fina ngalo leo le atua. E hale fina ngalo le atua. O le fina ngalo leo le atua. O la o tou a mio le lei. Ia whaalongo i le valea o tangata o le pōri uri. O lono winga. O lau a mio, ma lau a mio. E li ua ai tangata lai le pōri uri.
o lau amio ua suia, wa vea oe o le tangata ola, o le taulanga ola le atua, wa filifilia le atua, o lau amio fo, walele. A o lau amio, e tō sina ile anganga, e saunia, mo le aso e fio mai e Yesu. Pe telo e tolu sufitu awa, a fai e fina ngalo le atua ia tinga aina o tō ona e hamio le lei. E sili ona le lei o lea, i le tinga aina i le hamio lea. Oisi, e ala na tinga aina, e le tinga aina i le hamio le lei, ai tinga aina i le hamio leanga, e tinga aina i le loto leanga, e tinga aina le mui moi, e tinga aina le faitatala. Ai fai mele fio ngā le atua, a fai e tinga aina o tou ono le hamio le, o le fina ngalo le atua, tinga aina o tou le hamio le, e sili lea ona le lei. Ai sea, e sili ona tinga aina i le hamio le lei, i lo le tinga aina le hamio leanga. O lau hamio, e vivi atua i le tangata i le atua. Lau hamio e vivi atua le tangata i le atua. Whaafonga le ako pomo mosu malvanu, o lona fina ngalo, na whana wai tātou le upomoni, le fionga le atua, le fina ngalo le atua, na sue iai, le taulanga ola le atua, o lona fina ngalo, na whana wai tātou le upomoni, aisea, ina ia whai i tātou, ma wha polo, o ana mea na whai. E ei la le fesili le tai au le ne whapea. Whapea fe ona whanau le upomoni. O le atoa nei, le whawa yaso o watu wale fe au. A latu wale fe au, sa moa mo le atua i po taitasi. A o tai au taitasi leo tai au. Ai maise o le sapati ma le lesona, i le launga ma le lesona. O lo e whaafufonga iai. E le mawhaina tua au noaina, le whanau le atua, e hala le upu le atua. Ai sea, le anga o le mafua anga le na whanau ai tātou le upumoni. Whapewheo na whanau leo, e tolu au upumoni tuspa ia, o ie su le upumoni. Ioane su whawhau pe hono, o au neo le ala upumoni ma le ola. Ai whafonga, e feso e tolu suma le fitu, ia no fo mau ke miso io o toloto, i le whatua tua, ina ia maua o tou, ma ia whawaina i le alofa. Mua mua pe te le tolu su lima, a ia pa ia le atua io o toloto. O loro winga, e fina ngalo le atua, ina ia whanau oe e ala ia Yesu Keriso. Ea, whanau i to tono lo loto, ia nofo ai Keriso i to tono lo loto, o na whaileo oe, ma whaapolo polo mea na whaia le atua. Lua, tusi pa ia, ione sufitu, o laua fionga o le upumoni lea. O le tusi pa ia, whaafonga le mau le fionga le tua, ua whanau whawina o tauele o le fue pala, a o le fue le pala lava, o le fionga le tua le ua ola, ma ua tu mau e o le whaavavau, e fina ngalo le tua, e te whanau le fionga le tua, pe ono whai atu, o le ato ne le whaava yaso e whaalongo le wheau, sa moa mo le tua, e whate whaalongo i ma e whaafonga iai, wa e whanau ai, i le fionga le tua. A o le tāua le nā, e mai fina ngalo le atua, ia whanau le fionga le atua i to tono lo loto, o na whai leo oe, ma whaapolo polo ana mea na whai. Tolu, tu la fono, salama salasu if sa whanua, o le mea moni foi, lau tu la fono, se folo tu la fono le atua, ai fina ngalo le atua, e te whanau ai, whaafonga le mau. E pelo se folo whau pasuma le ono. O le whea ngainga lava le nei o te whaia mai lātou pe ama vai atu i aso. O lo feta lai mai eile li, o te tui nātu au tu la fono i o lātou loto, ma o tusi ai o lātou māwhau e fina ngalo le atua, e le ngata e tui nātu le tu la fono le atua, ina ia maua i lo fina ngalo, maua i lo loto, ina ia wane e toi solia le tu la fono le atua, e au fie ma le sapati e sufito le atua, ai fai mai le vaenga mori. O tusi ai o lātou māwhau. O lana winga le fina ngalo le atua, e le ngata e whanau fawina le tula whono le atua e lo loto, a ia whanau fawina lo mawhau, e ono aso e tenga lue ai.
A o lea sofitu e whaamanatu I lo mawhauwhau aise a. Wa e whanau ai, wa whanau ai tu la whono lea tua I lo mawhauwhau. E whaamanatu mai a te oe o asoeono e tenga lue ai. A o lea sofitu o le sapati lea I a Yehova lo tua. Aua e te whai aise ngā ruenga tasi. Fina ngalo la nao lea tua. O nā lea. O na avea I leo oe. Ma wha polo o mea na whai a lea tua. Whafonga le vaenga lona tolu o le tātou launga le tai au nei. O mea wale le. Male mali. Male a toa. O le vaenga muli leo le tātou launga. O le mana onga o lea tua. Mo lana taulanga ola. Po le fina ngalo lea tua. Po sa fia finga lea tua. Po le mana onga o lea tua. Mo le taulanga ola. Whaafonga le mana onga o lea tua le tai au le nei. Isaia 5 sufitu whau poe suma 5 o le mau masani. A waolo whapeo na whetala I mai o le ua maua lunga. Maua sili. O le a fio e whavavau. E pa ia lona suafa. O te nofo I mea maua lulunga ma le pa ia. Ma te no nofo foi, ma le ua mo maua lalo lona loto. E wha mafa na whana I e ua loto maua lalo. Ma wha mafa na whana ina loto. O e ua loto momo. Sisina fwe oto. O le atua. O lo a fio I mea maua lulunga le langi. A whai mai le fionga le atua le perfetto Isaia. O le atua. E le uia ina nofo le atua I mea maua lunga I paia. Ai whai mai e no nofo le atua. Ma le ua maua lalo lona loto. Ko le mana onga le tae ao le nei le aingo le atua. Mo oe le taulanga ola le atua. Ia e loa loto maua lalo. Ia e loa loto maua lalo. E le mawhai o na avea I tā ua o taulanga ola le atua. Ai wha maua lulunga o tātou loto. Ai wha maua lulunga o tātou loto. Wha me la fionga le atua. E te atu le atua I le wha maua lunga. Ai fo ina le lofa tu loa. I le loto maua lalo ma wha maua lalo. Le ainga o le atua I le tai au le nei mai wha longo mai lo leo. Ia e loa loto maua lalo. Ia e loa loto maua lalo. Ma te o suwaru whau po e tonu sunima. E whape foi. O na whia ia te o tau e lau tamao le langi. Pe a whai. Tau te le. Tai tasi ma whama ngalo. Ma o tau loto a toa. I o tau uso. Pe a la tau hanga le hanga mai. O le whamtalanga lea. Na si itia Yesu whamtalanga lea. I le tupu. Malana au auna. O le au auna na ia aita la fua ia tupe e se lau o le tupu. Hawa fiu le tupu e whaatali e le toitongia au mai loa I lumo le tupu whaeru le tupu o le a whaatau o e maa ua lau a wā. Aita le sanga le tangata le mai o e le eise me mawhai. O na wha maa ngalo lea le tupu. Ai alu vai atu le li le tangata na ia aita la fua la na tupe. O na maua lea wa titinga. O mai lo au na matau mai le tupu tangata na ia whamanga lo ina. Au to yanga le anga I le so no uso. Le tupu ma ave loka le whalpui pui. Wha mero le whai upa su malu le whetalenga Yesu. E whapea foi. O na whaia ia te o tau e lo tamao le langi. Ai sea. Pe a whai tātou te le taitasi ma whamangalo. I o tau loto ato I o tau uso. Pe a anga le anga mai. Anga le anga mai lo uso ia te oe whai mai. Le roma lana mta upo suma lua. Anga le anga mai ia te oe. Fafanga ia te ia. Fafanga ia te ia. Ole mana oga. Ole atua le tai au le nei. Ia e loa wha maangalo I lo uso. Ia e loa wha maangalo I lo uso. Po a me whai mai. Po a upu matala whai mai. Po le hafoi le ita mai. Ia e loa whamakalo I lo uso. Filipe e whawhai upo e 5.
Ia i lohalo o tō wanga malu. E tangata o malava. Ua lata mai le ni. Ia e lohanga malu. E le whape ua whai mataulanga hola le atua. Ona wha maua lunga i le holo loto. Le tai au le nei le ainga o le atua. Mai wha loko lunga ma. Ia e lohanga malu. Ai sea. O le anga malu. Le anga ua lata mai le aso e fio mai e le ni. Amu ia he anga malu. Wai mai Yesu i le mātai o lom ta upo e lima. Amu ia he anga malu. Au ai whai mo lato le tofi o le nu. Nā o tangata anga malu. E tō fia i tō fingo le mālo le atua e whaavava. E le mawhaina tō fia i stangata wha mawalunga. Whai launga i sulu su tolu. Se i tātou whaalongo i le i ongo nei mea oma. Ia e matau i le atua. Ma e ana i ana polo inga. Awa o mea ia. E ta tau i tangata oma. Le ainga o le atua. I le nei tai au. Ia e iloa matau i le atua. Matau whawhea. Matau ana i polo inga le atua. Se fulu polo inga ma vai le atua. Ia e ana. Ia e matau. Ai sea. Au ai whamasino ina i le atua ngā ruenga uma. A toa ma mea lilo o malava o mea le lei. A toa ma mea le anga. A whaia te le ana. Ma e le matau. I polo inga le atua. Ma e le usitai. E tausi le sapati o le atua. Whai mai. E whaamasino ina i le atua oe. Whaamasino ina o ngā ruenga uma. O mea lilo. A toa ma mea le anga uma. Ia e iloa matau le atua. Langa o le whi au nā, o le pā o le whi au le angelu mua. Ia o tau mā te tau le atua, mā matu ia te ele viinga. Wa o mai le itu wasa o lana whamusinonga. Matau le atua. Ia o tau iloa mā te tau le atua. Mausiu stai e whai polo inga le atua. A whai o te tautala inga ngana tangata a toa ma angelu. Ai le aiso walofa. Wa vea uma apa me ta lili po se sume palo tangitangi. A whai foio ia te au profeta. Ma le ilo me lilo uma. Ma le poto malava. A whai foi. O ia te au whātua tua uma. A esei maunga. Ai le aiso walofa. O te lea o ngā lava. A whai foi. O te tufa ina o mea uma. E whangaina i e mātiva. A whai foi o tu ina atu. Lo tino ina ia susono ina. Ai le aiso walofa. Ele ai lava so nao ngā ia te au. O le vaenga muli lea. Ia e iloa alofa. Ia e iloa alofa. Pasifia, o le teimili ne ua le mawhaina talaia wharisa. O le ua toe extende ia le sā. O le stete nei o Washington. Ua toe extende le atu i whai ungo le masina le nei le nofo le fale. Wa le mawhai lava la o na whaini Sauniga. Ai isi. Wa fia i le mea le ua whai. Wa nonofo i le fale. E le ngata, e le o whaalongo i fe au i le Sapati. Ma fe au i le Sapati. Ai maise o pōta i tasi. A ua le mawhai foi. E whai se furua i mataulanga. Wa le fia ai. Na mui ai lea. A vai, a e mui. Alono winga wa e mui le atua. A o ia ilo ai, lo tātou walo lofa i le atua. Wa ai lau se furu ai. E ilo ai lo wha maoni i le atua. Wa ai lau taulanga. E ilo ai lo wa lofa i le atua. Ai se a whai mai le fionga le atua. A whai atu i nātu lo tino ina ia susono ina. A whai foi o le whātua tua ava e sei maunga. A whai foi tufa ina o me mai mātitiva. A ele ai se alofa. Whai mai le fionga le tua.
Le aise au ngā ia te au. Aisea o le alofa e whaatino ai lo alofa I le atua. Ma mea whau pai wha. Ma le whau pai 5 ma le 6 o na au mai lo lea. Ea o fua o le alofa. E te tau o na saunia I tātou. Mo le aso e fio mai lo tātou whaola manu malo. O le mana onga tāua le nei. Ia e iloa loto maua lalo. Ia e iloa loto maua lalo. Aisea, e le mawhai o na avea I tātou mataulanga ola le atua. Pe a wha maua lulunga o tātou loto. Wha maua lalo lo loto. Lua, ia e iloa wha maa ngalo I lo uso. Ia se me olo se mo lo uso. Wha maa ngalo I lo uso. Tolu, ia e iloa anga malu. Ia te oele anga malu. Fa, ia e iloa matau le atua. 5, ia e iloa alofa I le atua. Vai mai leo, au tua le tātou la aunga le tai au le nei. O le taulanga ola, e le te tau o nā meo ia meo la lulangi. Lua, o le taulanga ola, e su e le fina ngalo le atua. Tolu, o le mana onga le atua. Mo le taulanga ola, fai mai le autu o le tai au le nei le tātou launga. O oe, o le taulanga ola, e a fio ai le atua. Ona o le suafo Yesu. Amen. Lo mātou ta māpa I ae o lo e a fio le langi. E pa ia lava la ua fio e whaavavau. Whaafitai I la ua fionga na mātou whaalongo I le nei tai au. E toe wha manatu, ma toe wha iloa I ai mātou. O mātou o taulanga ola la ua fio. Na mātou ori ai lea. Awa o laua fio, o oe lava lo mātou atua siri esi. Mātou ta talo lea I le nei tai au. Whamanuia I lau e kālesi au au. Whamanuia I so mātou teitai au au ma le wharetua. Ai mai se o vaenga ese o lau e kālesia. Ia iai lua lofa ma lo wanga le nei. Turi mo awina I mātou e ala I le teitai ngā lo lava ngā ngapa ia. A mata tu nei e o I le whavavau. Whavavau lava. Amen.